Marinus Ooms waard 6 jier lyn yn syn hûs yn Haulerwyk om it libben brocht. De haadfertochte wurdt troch de oare twa oanwiisd as dejinge dy't Ooms deastutsen hat. Neffens de advokaat fan de haadfertochte stroke de ferklearrings fan de oare twa fertochten lykwols net mei mekoar. Hy hat it hôf dêrom frege de ferklearringen net as bewiis te brûken. Tsjin de haadfertochte waard juster 18 jier sel en TBS easke.